Yng Nghymru, enw da am eu prydau a'u cygyddion sy'n gosod eu stamp ar fyd yr a la carte. Wel heddi fe nath Bryn ddychwelyd i'w gartre, Dolgellau, i agor cyfleusterau fydd o fydd mawr i'r genhedlaeth nesa o chefs. Nawr y Geralt sy'n yng Ngholeg Meirion Dwyfar i weid mwyth yn ni. Siwr wyt ti Geralt? Iawn Heled, a dwi wedi cael diwrnod blasus iawn yma yn y coleg. Mae wedi bod diwrnod i'w gofio ac wir mae yna hen fita a bwyd da iawn wedi bod yma. Yn cadw cwmni mi yma, mae Kevin Williams sydd yn ddarlithydd yma ac yn gyn gogydd lawr yn westy enwog Hurst House yn halachar ac wrth gwrs yn adnabyddus iawn i wylwyr wedi tri a pnawn da i chi fel chef ar y rhaglen honno. Iawn. Kevin, sut wyt ti? Croeso i wedi saith. Mae wedi bod yn ddiwrnod prysur ac yn ddiwrnod pwysig iawn i ti mae heddiw. Prysur dros ben, mae wedi bod yn carreg filltir i'r coleg ac i'r myfyrwyr a'r pawb sy'n gweithio yma. Yr digwyddiad o'r agor y fwyty a'r gegin newydd. Mae'n bod yn diwrnod ffantastig dros ben, allai ni beth wedi gofyn yn well diwrnod. Wel, diolch yn fawr iawn ti am y tro, gais gwrs o fe ti eto yn nes ymlaen. Ie wir, fel Heled yn dweud, da ni gyd yn gwybod enwa'r chef sy'n adnabyddus yma, Gordon Ramsay, Marco Pierre White, ac wrth gwrs ein Bryn Williams arbennig ni. Ond mae'n rhaid i bob chef enwog gychwyn dysgu grefft yn rhywle, a dyna pam fod lle fel hyn mor eithriadol o bwysig. Mae'n deg dweud mai adlewyrchiad o'r diddordeb mawr mewn bwyd a choginio ydy un o'r elfennau sydd wedi arwain at y datblygiad yma yng Ngholeg Meirion Dwyfor. Da ni gyd yn gwybod erbyn hyn bod Cymru yn cynhyrchu'r cigoedd y cawsia a'r llysiau gora. Mae'n rhaid hefyd cael y cogyddion gora. Da ni gyd yn tydan yn gyfarwydd ar hen disgrifiad o Gymru fel gwlad y minig gwynion. Ond wyddoch chi be? Efo'r holl arbenigedd sy'n gadw ni bellach y maes bwyd. Tybed os mai gwlad y capiau gwynion fyddwn ni fod o hyn ymlaen. Mae coginio yn gyffredinol yn awr, wrth gwrs, lot fwy ffasiynol. Mae ar gael yn y cylchgronau a'r teledu, cogyddion yn enwog, wrth gwrs, achos bod chi'n gweld nhw o ddydd i ddydd ar y teledu. Ac yng Nghymru, ydy ni ddim yn wahanol i un lle arall, mae yna ddigon o cogyddion enwog erbyn hyn yn dod o Gymru. Mae'n helpu fi fel prif gogi lle i cael staff hefyd, achos i wneud ti'n ffasiynol i bobl ifanc, mae yna mwy o bobl yn y diwydiant, mae yna fwy o dewis mewn staff. Cafodd y ceginau a'r tŷ bita newydd i hagor yn swyddogol gan Bryn Williams yn enillydd cystadleuaeth The Great British Menu 2006. Mae neis i weld bobl ifanc yn gobeithio dod mewn i coginio. So, mae lot o bobl yn nabod fi o teledu, ond ddim yn dach bod y coginio yn gymaint o waith caleg. So, rhaid ti'n hoed dos deg nhw'n rawr i mewn i'r ddiwrnod i gael lle ti'n cyrraedd. Jyst gobeithio bod bobl yn dach na gwaith caled ydy coginio. So, dwi'n cael lot o chefs ifanc yn dod i fewn trwy drws yn y gegin. A so, sgyn nhw'n syniad rili sy'n ei goginio. A mae gyda nhw fath y pasiwn o eisiau bod yn celebrity. A maen nhw'n gweld y chefs ar y teledu a maen nhw'n dod i fewn i'r gegin fel hyn, lle mae'n byd hollol wahanol. Dy ddim yn glamorous, dy ddim yn sexy, ond mae'n waith da os ti'n hoffi goginio. Ac oedd ti'n sôn wrth ddadorchuddio'r llechen, dy fod ti yn cael trafferth, cael chefs da hyd oed yn Llundain. Bendant. Er bod ti'n gweithio yn Llundain, di'r coginio'n gorau ddim yn gyd yn Llundain. Dim digon o sgiliau mewn bobl ifanc. Ar ôl wrthnos yna, sy'n neud yn hyn, os allai helpu coleg neu ysgolion neu plant ifanc, helpu ddod yn mewn i coginio, cos nhw wedi dyfodol y bwyd. Faint o ysbrydoliaeth ydy cael un o ser y bydd coginio yng nghegin y coleg tybed. Da ni wedi bod yn gweld o'r teledu a di fel edrych fyny ar efo wedyn. Di gweld o'n neud mor dda ar fel cystadleuaeth, British Menu, a wedyn blesio cymru yma, really. Mae o'n fatha inspiration iddyn ni, so mae o'n quite dark. A da chi'n edrych fyny at Bryn, dwi'n siŵr? Ynddo. Diolch byth bod dyddiau Fanny Craddock wedi benni o'n de a fod coginio'n rhywbeth ffasiynol diwrnod yma. Wel, da ni'n barod efo'n swper ac mae yna goginio a mae yna hogla bendigedig yn y gegin yma erbyn hyn. Gwych iawn gweld pobl ifanc yn cychwyn gweithio fel hyn, Kevin, ond maen nhw gyd yn gwybod gwaith mor anodd ydi o a gymaint oriau maen nhw'n gorfod dreulio yma. Mae'n gwaith galed, mae eisiau stamina, mae eisiau fod yn ffisical iawn. Ar oriau, chymo, 8 o gloch yn bore, tan hwyr y nos, chymo, bob nosweth a weekends fwyaf, chymo. Beth gen Dave ar y gweill fan hyn? Mae Dave fan hyn, mae'n coginio QR wedi rostio yn y sosban ac mae'n smirio bach o whisky yn y fe nawr i wneud bach o flombe iddo fo ac yn da iawn.
cymryd y llosi'r gegin newydd law. A dyfa'r fath o goginio sy'n digwydd mewn cegin proffesiynol. Fydwch chi rhoi cynnig arno hyn adre fatha? Na, dim ond gwbl, dim ond yn coleg. Ond o'n pwysig iawn yma. Diolch am y croeso da ni wedi cael. A dwi'n edrych ymlaen i gael tyfa bach. Dwi'n siŵr bod y cywi arna wedi meddwl i go iawn. Edrych ymlaen i fita hwnna, a gwrthon ni yma yn ôl gella nôl at ti Heledd. Dwi wedi fynhau'n swper heno, dwi'n meddwl. Ie, wy'n siŵr dy fod ti. Diolch yn fawr iawn i ti Geralt, wrth gwrs, dangos bod na ddim prinder y chefs fan hyn yng Nghymru, ac sy'n prinder o gerddorion yng Nghymru chwaith. Fel